Start agad yan, guys. Tingli, thank you for following me, Tingli. Guys, PM na, PM. Start agad once pay. Start agad. Legit na legit to, guys. No scam. Legit na legit, guys. Legit na legit. I can send combo proof. Combo proof and face check only. Thank you, B. Thank you for feedback. Thank you for feedback. Start agad dyan, guys. 2 slot na lang tayo. Then end na ako. Mag-end ako 5 p.m. Mag-end ako 5 p.m. Kaya mag-avail kayo ngayon. Kasi bukas na ulit ako magla-live. Magpapa-avail. PM na kayo dito sa Telegram, guys. PM na kayo kagad. Legit yan, guys. Legit. Kung ayaw niyo mas-scam, dito kayo mag-avail. Ay, shit. Kung ayaw niyo mas-scam, dito kayo mag-avail. Hi guys, PM on Tele if you want to avail PCS. Start agad. PM na kayo dito, guys. PM na kayo kagad dyan, guys. Legit na legit. Keep follow. Legit na legit, guys. Hanggang 5 p.m. lang ako. Tomorrow na ulit ako magla-live. Hanggang 5 p.m. lang ako. Tomorrow na ulit ako magla-live. Hi, Mang Jose. Hi, your love. PM agad, guys. Janilo. PM agad. PM agad, guys. PM agad. Kiralo. PM agad. PM kayo agad dyan sa tele. PM kagad dito, guys. Start agad dyan. Start agad. Aziz, hello. PM on tele, guys. Start agad. Start agad once pay. Alice Urelo. PM na kayo. Legit yan, guys. Legit no scam. Legit, guys. Wala siya pala. Naligo kanina. Hoy, naligo ako kaninang umaga. Wala pa akong ligo. Station ka. PM na kayo dito, guys, sa tele.
Start agad dyan. Start agad. PM kayo kagad. Maligo ka na wala ka pang ligo. Baka ikaw pa nga yung mas mabaho sa akin kahit naligo na, Ryan eh. Hi, ID number. Baka ikaw pa yung mas mabaho kahit naligo ka rin. It's dear Lalo. Ayoko ng spy dito ha. Alis kayo dito kung spy kayo kasi iba gumagawa ng dami account sa tele.